Bogol, i mu de koosube fu i, i mu de na a taigi a hande. Want den man de anga a don denki kaba, u no sabi pe den man e komoto, want a dii dati u mu ready. Ok. Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, tide, 22 dei fu tu mun fu bakaa yali 2003. U de anga wan baala ya so di abi wan bosikopu fu pasa gi wi. En u go aliki san na a bosikopu di a abi fu gi wi. Fa i go, baala? O fa anga i? A bosikopu di i abi fu pasa gi a foluku. Just, a mi seefi a wan pikin problem pasa anga mi, na tudewooko musu dei. A so u mu taki en, bika a so den wetiman e teli en. U man ya e taki a neti, ma a moment di 12 yuu gwe kaba a neti, na taa dei yu de. Dus, mi e go a mi osu fu kon go seeka mi wagi fu go a Cayenne, bika mi be mu go a wooko. Ne di mi opo a porte fu a bâtiment pe mi e tan de, ne mi yee wantu sani meke prrr a ini a busi ini, ne wan ati sa taki, daai luku. Di mi daai luku, ne mi si dii man e lon kon a mi tu anga cagoule, wan sondee cagoule. Di mi luku go a ondoo, ne mi si taki a man de anga wan goni ne en ana. Ma Gadu anga mi taki mi seefi, fa mi si taki mi e tan a ini wan fuck up pisi, mi be de anga mi wooko sani tu. En te fu mi fusutan san e pasa, ne mi reageer. En a ini a reactie fu mi, a man be doo 1 meter fu mi kaba. Ne mi fende wan fu den man naki ne en bowtu anga en ana. Den tu taawan lon gwe. Kon taki di i naki den man kaba, nownow pe den man seefi de? Just, a wan di blessé, a wan di kisi mankei de, a man de a data osu, ma den man poti a man a garde à vue. Dus, kon taki a de a den sikowtu ana. Ma den tu taawan, den man de a liberté. Ma yu, na nownow san na a problem fi yu anga den lanti a kondee nownow ya so? Wel, u seefi sabi a wet kaba, den man fende taki mi á be mu naki, dus mi be mu wakiti fu den man du sani anga mi fosi, ma u, baala. A pisi de mi á man taki en, no wan libisama o taampu gi i fi i du sani anga en, a nái wooko. Vooral mi si taki mi ná abi man paiman, mi ná abi sani fu kon fooseli mi. I si? Ma nownow ya so, oke, da den tu man di gwe, den man kon a i baka efu, sensi ten di a sani pasa, no wan sani nái go doo moo? So, sensi ten di a sani pasa, mi e yee wantu taa sani, wantu lolo taki e taki. Taki yeye, den o kon a mi baka, bika, voilà, mi á be mu naki a taa man. En den o du sani anga mi, den o du sani anga den sani fu mi, den meke i si mi go puu ala den wagi fu mi a ondoo de. Den man e paamisi mi fu du sani. Now, dyonson dyonson ya faya faya, ne mi ex-vrouw bel mi, taki, ai kee a ini a telefon taki ai de, taki efu den á fende mi, da den o go du sani anga den pikin fu mi. Wan fu den pikin fu mi di ala sama sabi a Soolan, wan boketi meisje den e kai Bebet. Bika nownow ya so, u de a den sikowtu di ali u doomofu, san i kon du ya? Wel, den man taki den o tyai mi go a procureur fesi, mi anga a man. En mi a ini a toli de, ala sama sabi mi. Mi a Soolan mi goo kon. Bijna u kan taki a Soolan mi meke. Bika a ná Soolan mi meke, a leti a liba, te u abi a liba mi meke. Ya mi e teli miseefi enke Saanaman, mokisi anga Soolanman. Dus, ala den sama sabi mi, gaanwan na pikin, fanafu man fu 60, kon miti man fu 30, 25. Go a ondoo, den man ná o sabi mi wel, omdat den man nyoni tumisi, ma den man musu fu yee fu mi. Mi e kai, mi e suku wan yeepi a den moo gaanwan. Taki, ke den bali den pikin boi, ke den bali den man, omdat a paamisi di den e paamisi, a bosikopu di den e seni ya, a ná o de wan bun sani. Efu a sani de kon tuutuu, a ná o de wan bun sani. En a o ati mi taki mi sabi wan sama bun, mi du sani anga en pikin, ofu en pikin kon du sani anga mi. Bika ala tu sei mu si en. Mi kan du, den sa du. I fusutan? En a sani de ná fende peesi. Den man kon trai mi, a sani no waka, u gi fopu, u gi a baa. Mi kaba anga a taki. Ma den man no wani fika en. A den man wani tyai en, den man fende taki den gangster moo ala sani, den wani tyai en go moo faawe. En a sani de, a bosikopu go faawe kaba, bika mi telefon nái stop bali. Omen gaan bigi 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 ede seefi de ready ready fu saka kon a ini a kondee fu a sani de ede. Omdat mi no go fuufeli den man, mi no du neks san mi no mag du. A mi osu mi be e go. Nownow, enke fa a sani pasa anga yu ya so, mi denki taki a omen taa sama ai pasa anga en. San na a message yu abi fu pasa gi a hii foluku anga den yonkuwan fu san e pasa nownow? So, mi o teke a exemple fu wan fu den audition di i be meke taa dei ya. A taa man be taki den man no mu saka den goni. Mi á o taki i mu abi en a lanti fesi ye, bika lanti no wani yee a taki de, efi i ná a pampila fi en, yu á mag meke i pop justice. Ma efi i sabi défend iseefi, efi i man défend iseefi, bia o, mi á sabi no wan man di go a belipen da a kon baka ye. U yee mi? Sitaafu yu so yu e go, i famii sa sikiifi, den sa sende wan sani gi i, den e yeepi i ete, yu e kon baka. Ma mi á sabi no wan man di go a belipen da a kon baka. A nái wooko. Dati wan mi abi fu taigi u, protéger useefi, u meke moiti anga useefi. U á mu fika useefi gi sama fu den du sani anga u. Omdat ala u ya abi lobi famii, u abi lobi pikin baala anga sisa di lobi u. U abi mama ete di de a libi, di no sa wani yee taki en pikin dede wan lawlaw fasi. Want ala u ya wani libi gaandi fu te gaandi kon teke u tyai gwe. Ma ná fu wan taa libisama si i kon da a puu i ya. A nái wooko. Ete di moi teke lampaka wan momo. Luku dya, mi brada. Moi, j'ai pas beaucoup de choses à le dire, hein. Oui. I abi bebet nombu tu. A mu envoyer ce numéro là. Live a ini Wi Lutu Media, live, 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 live. Kon yee san e pasa live. Live a ini Wi Lutu Media, we go doo ete anga wan taa baala di abi wan bosikopu fu pasa tu gi wi, par rapport na san e pasa. Mi baala, san i abi fu taigi u nownow? We, san e pasa, mi e bali ala sama wan odi. Miseefi, na ini a sani fu a man mi de, a di na mi a sutu sama. U kisi fufuuman, u fon den man, i seefi sabi te i kisi fufuuman, a omen sama e kon, den man kisi fonfon. Den man sende kai mi, mi go, a man taigi mi taki a man teke ala mi empreinte, a man expliquer mi taki san a juge o taki, da mi o yee efu den o teke mi, mi baala, efu u o sooto, efu u á o sooto, baala. I e si, den man kon fufuu wi, wan mi taki. I go na a mma, a mma fende taki u ná abi a preuve taki ne en pikin fufuu. Ma camera de, e luku dun. Ne den go, ne den saka den plainte taki u fon mi en pikin, da mi de a ini a seefi nowtu fu a man de. A di na sutu sani a kon a ini. Ma baala, fa u mu du, baala? Fa u mu du? Miseefi kon e poser miseefi a question. Enke fa mi yee du fu fa Mario e taki. Ala sama sabi Mario. Mi sabi Mario, mi anga a boi ya go a sikoo. Na ini sikoo leini u de fu go a ini klasi, den sutu a man. Ná tide mi sabi a man. Mario a wan man di koko, a man ná problème man. Ma fi i go fufuu a man, baala, a man á wani dede, i wani dede. A sani fu den pikinman, a sani kon pasa peesi. A sani moo peesi, bika so da enke den man teke a kondee ya baa. Da u man ya kii useefi, da den de a ini a kondee, da kon u luku fa den e libi a libi. Bika ná wan sani de ná o du. A sani de a wan sani di we wooko ne en tapu. Den man taki, á mu taki mma sani, da u á mu accuser den sama fu den sani de, mi e yee den taki, den man e taki. Ma a sani komoto moo faawe. A sani a wan hii wooko di ala sama abi fu poti wan ana a ini fu sani mu seeka. Mais sinon, bia, u kaba soso bia. Te i si den wagi e boon, pe u de? Soolan ná be so bia. Dus mi, na ape mi be abi fu taki, mi á o taki man mu go teke goni, man á mu teke. Ma i mu sabi iseefi taki te wan sani de, te i e waka, i á mu waka zomaar. Be na wan, mi á e go a Gana moo. Ala man e taki bia, mi á e si i moo. Fu saide, san pasa? Bia, a moo mi e kibii mi ede. Fi i kon a mi a osu enke fa den kon na a man osu, a leti so miseefi be sa de a ini. Bika fi i kon a mi a osu bia, ne mi man sutu i, mi o sutu i. Ai, na ape mi be abi en, baala. Ok, mi baala, gaantangi fi i.